Ndinibulisa nonke kule nkonzo yasekuseni sikwi-social media njengoba nazi ukuthi inkonzo zivaliwe ngenxa yobhubhane okhoyo, kodwa kunjalo inkosi sasithanda. Sikwinyanga yabatsha, sikwinyanga yokubuyisana, sikwinkonzo yeshumi elinesine emva kwePentecost, sikwicawe yamashumi 29 enyakeni. Inkosi mayibe nani, yibongeni inkosi. Masithandaze. Thixo ongamandla onke, ekuthileke kuwe zonke inhliziyo, isazeka kuwe yonke iminqweno, ongenakho nokufihlelwa nto, hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu ngokusiphefumlela ngomoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokulufaneleyo, ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Nkosi yiba nenceba, Kristu yiba nenceba, Nkosi yiba nenceba. uYesu wathi uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Lo ngowokuqala nomkhulu umthetho, nowesibini ufana nawo. Uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Kule mithetho mibini uxhomekeke wonke umthetho nabaprofeti.
masivume izono zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale emthandweni nasenkolweni nabamelwane bethu. Sizawenza umthandazo wenhlambuluko kupage 106. Thixo ongamandla onke, Bawo wethu wasezulwini, siyaguquka sivuma ukuba sibonile ngetyala elile lethu ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza nangabo esithe asakwenza. Sixolele konke okudlulileyo, wenze ukuba sikukhonze ngentlalo entsha, kuzukiswe igama lakho. Sisephepheni 106 kuma-prayer book. Sizawenza umkhuleko wokubuyisana. Thixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu anikhulule kuzo, aniqinisa nomeleze konke okulungileyo, anigcine obomini obungunaphakade, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Icollector lanamhla. God of the church, your Son called us to be one in you. Heal our divisions, restore our unity, and empower us for the ministry of reconciliation. Through Jesus Christ, our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli ngokubhalwa nguMateyu isahluko se-18 siqala kusahlukwana se-15. Ukuba ke umzalwane wakho uthe wabona, yiya umohlwaye inguye naye ninene. Ukuba uthe wakufa, ngoba umzuzile umzalwane wakho. Ukuba uthe akeva, uya uthabathe nawe abe mnye ukuba babini, ukuze onke amazwi amiswe ngomlomo wamangqina amabini nokuba ngamathathu. Ukuba ke uthe akeva, xelela ibandla. Ukuba ke uthe akaliva nebandla, uwe makabe njengowenhlanga nombuthi wehafu. Inene ndithi kuni, konke enithe nakubopha emhlabeni kobotshwa nasemazulwini, nako konke enithe nakukhulula emhlabeni kokhululwa emazulwini. Kanjalo ndithi kuni, ukuba ababini kuni bathe bavumelana emhlabeni apha ngendawo zonke abangazicelayo, bozenzelwa nguBawo osemazulwini. Kuba apho bahlanganisene khona egameni lam, nokuba babini nakuba bathathu, ndikho mna apho phakathi kwabo. Ivangeli likaKristu eli. Ngiphinde kwakhona ndinibulise ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu, umsindisi wethu. Sikuyo inyanga yabatsha, sikuyo inyanga yokubuyisana. Ndiyanibulisa nonke ningabathandiwe inkosi yethu Yesu Kristu, ningabakhethiwe njengoba itsho incwadi yendumiso. Ithi uYehova uyakholiswa ngabantu bakhe, uyabawombisa abalulamileyo ngoloyiso. Ezo zinto kuba uthasezulwini uzenza kuthina. Uyasiwombisa ngoba simlulamele, asiwombise ngoloyiso, adale into entsha phakathi kwethu,
ayisuse le ndala asihombise sibonakale sifanelekile phambi kwakhe naphambi kwabantu. Aphinde athi kule ncwadi yendumiso uYehova unekrele elihlangothi imbini elikrele umsebenzi walo lifike lihlabe lahlule umongo ethandleni. Umsebenzi walo ke likrele umsebenzi kaBathwa sezulwini ufike ahlule asuse umuntu ebubini. Yingakho kuthiwa unekrele elihlangothi imbini elihlaba lahlule umongo ethandleni. Izinto besifudula sikhula ngazo sithi sakukholwa akungena uYesu kuwe ubone uba lena mandiyishaya indiva ndesuke kuyo ngoba ndamkele umuntu omtsha umuntu omdala uphumile kum. Uthi kule ncwadi ye-Eksodosi endiyifundile kuzakwenziwa ntoni apho kulungiselelwa iPasika. Ubaxelela indlela amabenze ngayo mabezawulungisa le Pasika. Uthi mabathathe ibhokhwe negusha ezingamaduna bazithathe ezi zinto bazibeka apho bezibeka khona zifike zihlale kule ndawo iintsuku ezilishumi-14 zihleli apho. Masezilungisela ukuhlinzwa zizawuhlinzwa ezi zinto ebusuku zihlinzwe zibaswe zibekwe emlilweni. Uma zibekwe emlilweni kuthiwa zivuthwe zivuthisiswe zingabi krwada. Thina ke amahlubi siyayidla inyama ekrwada. Mayivuthwa yavuthwa hayi asiyithandi sidla inyama ekrwada etsitsa igazi ngoba siyintoni singamahlubi. Kodwa ke iBhayibhile ithi ivuthisiswe ingabi krwada inyama abazayidla. Babase inyawo zebhokhwe nezegusha nenhloko zazo nezingaphakathi zakhona bazibase kungabikho nto esele kutshiswe yonke into ngoba benza ntoni balungiselela iPasika. Yayenziwa ngaloo ndlela. Mase behlinzile ke ezi zinto mabathathe igazi eligazi elopha makuhlinzwa bathathe eligazi baliqabe emigubasini baliqabe emqadini wezindlu ukwenzela ukuthi mase kuza esisibetho uMosisi njengoba ethunywa njena ethunywa uBathwa sezulwini mase kufika esisibetho uMosisi uzawufika bona uba apha kuneligazi emigubasini nasemiqadini ezo zindlu uzakwedlula kuzezo zindlu ezo akazungena uzawuhambela ezi zindlu ezingenalo ligazi azi uba aba bantu asingabo abantu ebebekhona makulungiselwa nePasika ngoba imigubasi yabo ayinanto. Thina ke sibe nethamsanqa bazalwana, ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa lezulu ekuthiwa likho kokhonza yena ngoba ethandwe nguye. Safike thina sasahlanjwa ngegazi lemvana, sasahlanjwa senziwa abatsha ngegazi lemvana, igazi elaphalala emnqamlezweni. Saqala sayivuma inkosi uba ingumphelelisi nomgqibelelisi wempilo zethu. Samvuma uYesu ukuthi siyamazi ngoba sihlanjiwe somweni senziwa abatsha. Wasihlamba uThixo wasenza izidalwa ezitsha ngegazi lemvana. Baqala abantu bavuma bathi siyamazi siyayazi inkosi ngoba beve ntoni beve obabuhlungu ebaphalazwa yinkosi bebuhlungu bavuma besavumile bajika futhi bayikhanyela inkosi bathi awuyasimazi lo muntu. Abanye basinda kwinyoka eyayiqhonywe esibondeni inyoka yobhedu kwathiwa bathe babheka kulaa nyoka bawusindiswa befa abantu befa ilanga nelanga njengana ngoba abantu bafa yonke imihla sisife sikhona kodwa babathe babheke emnqamlezweni bawusindiswa. Babheka abantu kwenyoka eyayiqhonywe esibondeni baqala basinda abantu bangabhubhi. Nathi uma sithe sabheka enkosini sabheka emnqamlezweni sawusinda singabhubhi asiyikufa. Uthi kule ncwadi yezitshirelo ngu-14 mandiyikota kancane ubona abantu behamba ezantsi emhlabeni bekhuphuka intaba. Babekhuphuka intaba aba bantu ubuzwane ngabo kuthiwa hayi abaya banephawulayo imvana emabunzini abo, banephawulayo imvana banalo negama loyise,
eligama liyadingeka bazalwane ukuthi masibe nalo igama loyise, sibe nalo oluphawu olusemabunzini ethu ukuze sisinde. Sawusinda ngoluphawu elibhalwe emabunzini ethu, sawusindwa ngephawu elibhaliwe igama loyise lingaphakathi kwethu. Itsho njalo inkosi, babevuya inkosi ngeyesu Kristu, bayevuya abantu athi sithandazile zaphuma idimoni ebantwini. Uthi ningavuyeli uba idimoni ziphumile ebantwini, vuyelani amagama enu ebhaliwe ezincwadini zokudliwa kobomi. Masingavuyiswa ukuthi hayi sisindile nakulo bhubhane wesifo sisindile, masivuyele ukuthi sasazana naye uThixo. Masazane naye uThixo, libhalwe igama lakhe emabunzini ethu. Sawusindiswa ngenxa yaloo nto, sawusinda sibe ngabasindileyo ehleleni. Lithi noba ihlele selifikile, noba ukutshabalala sekufikile, kwadlule ngoba unophawu ebunzini lakho. Utsho njalo le ncwadi yesitshilelo, uthi ngabo abangangcoliswanga. Ungazingcolisi ngezinto zasezweni. Usho kwisahlukwana sesine, uthi ngabo abangangcoliswanga ngabafazi. Ngabo abanalo iphawu likaKristu owabethelelwe emnqamlezweni. Bafikele ngoku mawusowunalo eliphawu uyehluka apha ebantwini. Wehluka kade abantu bakuthiye ngoba unephawu likaThixo, unento abangenayo ngoku akudibana, akuhlangani. Ayihlangani into kuwe nekubo ngoba azidlelani izinto, azinabo ubudlelane. Ziyaxabana ngalo lonke ixesha ngoba abukho ubunye kuzo, azihlangane endaweni eyodwa. Sho njalo inkosi endiyifundile, incwadi endiyifundile, uthi njengoba sinalamaphawu apha ezantsi emhlabeni, uthi ekubotshiwe apha ezantsi emhlabeni athi kubotshiwe nasekhaya ezulwini. Kukhombisa ukuba ke uba sithe saneliphawu apha emhlabeni sawuba nalo nasezulwini. Uba sithe sangabi nalo iphawu apha ezantsi emhlabeni ngeke silifumane nasezulwini. Kutsho iBhayibhile ithi okubotshwe ezantsi emhlabeni kubotshiwe nasekhaya ezulwini. Masikholweni egameni lenkosi engeyesu Kristu bazalwana, sizinikele ukuze leliphawu uma selifikile liyifumane indawo yokuhlala ngaphakathi kwethu. Lingathi selifikile lidinge ngoba asizazi singamaza amazolwandle. Othi mawuthi nalo ulwandle luza phambili uphinde ulibone libheke emva. Masingabi loo nto, masime endaweni enye, sime ezwini lenkosi engeyesu Kristu. Uthi izifo zathotshwa ngabom ngenxa yabazali abangavumi ukuqeqesha abantwana babo ngegama likaThixo. Uthi umzali makayenze ibe ngumsebenzi wakhe into yokuqeqesha umntwana ngegama likaThixo. Yile nto siyibalekela yokuthi sithi ayave benenkani ngoba bayasehlula. Masizameni bazalwana, ichansi sisenayo ichansi yokuthi sibuyele kuye uThixo, simkhonze ngenhliziyo epheleleyo nangomphefumulo ovumayo. Ndiyayishiya indawo. Amen. Siyakholwa kuThixo omnye, uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nezinto zonke ezibonakalayo nezingabonakaliyo. Siyakholwa kwinkosi inye, uYesu Kristu, okuphela konyana kaThixo, owazalwa nguyise kwasephakadeni. uThixo ovela kuThixo, ukhanyiso luvela kolukhanyiso. uThixo wenene ovela kuThixo wenene, owazalwa engadalwanga, emonye noyise, zonke izinto zenziwe ngaye. Ngenxa yethu thina bantu nangenxa yosindiso lwethu wehla ezulwini, ngamandla kaMoya Oyingcwele wazalwa intombi uMaria
weva ubunzima wafa wangcwatywa ngomhla wesithathu wavuka ngokwesibhalo wenyukela ezulwini uhleli ngasekunene kukayise obuye sebuqaqawulini ezakugweba abahleliyo nabafileyo obukumkani bakhe bungasayi kuphela siyakholwa kumoya oyingcwele inkosi umdlisi wobomi uphuma kuyise nakunyana unqulwa ezukiswa kunye noyise nonyana wathetha ngabaprofite siyakholwa kwikerike enye engcwele katolika labapostile sivuma ubhaptizo olunye lokuxolelwa kwezono sijonge nokuvuka kwabafileyo nobomi bephakade lizayo. Amen. Prayer book zethu 112 umthandazo B. Thixo ongamandla onke, Bawo wethu osezulwini, usifundisile ukuthandaza nokwenza imibulelo ngenxa yabantu bakho bonke. Yamkela imithandazo esiyenzela iKerekia Katolike iwazi amandla omoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele bahlale bemanyene besedlwaneni lakho. Sithanazela isixaka sakho Bishop wethu uNikasbisi kunye no-Archbishop wethu Thabo Makgoba nabo bonke abalungiseleli belizwi nesakramente zakho, ukuze bathi ngenhlalo nangokufundisa kwabo balubonakalise uzuko lwakho, ukuze zisondezwe kuwe zonke inhlanga. Luleka uphumelelise ukuthandaza, siyakuthandaza abo bazamela ukusakazwa kwendaba zakho ezilungileyo, uwakhanyisele ngomoya wakho onke amaziko omsebenzi nawe imfundo nokuphilisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ingakumbi umongameli wethu Cyril Ramaphosa, ukuze balawule ngobulumko nobulungisa bakukhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke. Kweli bandlana kubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lakho lwasezulwini, ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezilwamileyo ezikhuhlonelayo. Sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Ukwemfasana yakho bawo yonwabisa uphilise abo basezikathazweni nasezinsizini abasweleyo kanabagulayo. Sikubonga sikubulela ngobangcwele bakho bonke, ngokodwa ngentombi yesikelo Maria unina kaYesu Kristu inkosi yethu, nangawo amagorha okholo izizukulwane zonke, saye siyale zizixaka zakho ezafayo. Sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwintsaleko zoviyo lwakho olungapheliyo. Wenze ukubawo ongcwele ngenxa kaYesu Kristu.
Amen. Mawubonge wena Nkosi Thixo yendalo yonke. Ngenxa yokulunga kwakho sinesisonka sisinikelayo. Isonka esinikwe ngumhlaba nesenziwe zizandla zomuntu. Uthi esisonka sisonka sobomi. Mawubonge wena Nkosi Thixo yendalo yonke. Ngenxa yokulunga kwakho sinale wayini sinikelayo esisiqhamo somdiliya nesomsebenzi wezandla zomuntu. Uthi le ndebe indebe yosindiso. Siveba osezulwini uze ngelizwi lakho nomoya wakho oyingcwele usikelele ungcwalise esisonka nale wayini khona ukuze sibe ngumzimba khona ukuze ibe ligazi elinexabiso lonyana wakho uYesu Kristu inkosi yethu owathatha isonka waza wathi lo ngumzimba wami wathatha igazi wathi eli ligazi lami. Ukwamkela ngokwasemoyeni ngena enhlizweni yami Nkosi Yesu. Yesu ngamana kwathi konke okunguwe uthululwe kum. Ngamana umzimba negazi lakho zaba ukudla noselo. Ngamana ukuva ubunzima nokufa kwakho zingaba kukomelela nobomi bami. Yesu ndinawe ecaleni kwami. Undiphe ngokwaneleyo. Ngamana ikhuselo endilifunayo lingaba lithunzi lomnqamlezo wakho. Mandingalubaleki uthando ondinika lona kodwa ndisindise kwimikhosi yongendawo. Ekufeni kwam konke thoba ukukhanya kwakho nothando lwakho. Ndibize rhoqo ide loo mini ifike xa ndineengcwele zakho. Ndiyakukubonga ngonaphakade. Amen. Isiphelo. Bulelani inkosi ngokuba ilungile. Thixo ongamandla onke waphakade siyabulela ngokusondla kwakho ngezimfihlakalo zingcwele umzimba negazi lonyana wakho umsindisi wethu uYesu Kristu nangokusigcina ngobabalo lwakho sisemzimbeni wonyana wakho olibandla lawo onke amakholwa. Sincede ukuba sizingise njengamalungu aphilileyo okubudlelane bungcwele size sikhule sinothando nentobeko ngokwentando yakho ngaye uYesu Kristu inkosi yethu ohlelelawula kunye nawe nomoya oyingcwele emnye uThixo ngokunaphakade. Amen. Bawo ongamandla onke sizinikela kuwe sibelidini eliphilileyo. Sibuye uYesu Kristu inkosi yethu sithume kulo ihlabathi ngamandla omoya oyingcwele ukuba siphilele sisebenzele ukukubonga nokukuzulisa. uThixo ngamandla onke uxolela konke uThixo ngamandla uxolo lukaThixo oligqitha konke uqondo. Malugcine inhliziyo nengqondo zenu nimazi nimthande uThixo nonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Ithi insikelelo kaThixo ongamandla onke uyise nonyana nomoya oyingcwele ibe phakathi kwenu ihlale nani ngonaphakade. Amen.